Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili, kontinua halo patrullamentu iha sidade Dili, hodi prevene krime iha sidade. Ita nafatin, loron no kalan ita nafatin halo ita-nia vijilánsia maka'as, liuliu halo patrullamentu, la'o ain, depois ita-nia informasaun sekreta sira mós, sira ne'ebé mak operasaun konjuntu kontinua la'o nafatin, para atu nune'e ita bele prevene ba krime sira ne'ebé maka mosu iha Dili laran. Durante ne'e komandu alerta nafatin ba iha membru sira tomak, para atu nafatin halo patrullamentu ho másimu, liuliu iha parte kalan. Kualkér atividades ka festa iha ne'ebé de'it, ita akompañamentu nafatin para atu nune'e evita labele mosu krime iha ita-nia munisípiu Dili. Katak durante operasaun patrulla sira-ne'e ita sei la tolera aktu krime ruma ou liuliu sasán kro'at. Komandu orienta ona ba membru sira treinu katak kualkér insidente ruma ne'ebé maka iha terrenu ka ou iha komunidade nia leet, ba aktus krime sira ne'ebé mak mosu, ita sei la tolera, ita sei foti medidas rigorozu para atu nune'e ita bele halo kapturasaun, i ita buka tama to'o fatin ne'ebé mak nia subar, ita buka para atu nune'e ita bele kontinua halo prosesu.